üks suurim, mitte üks, vaid kõige suurem. Seal on poolest suhteliselt sarnane jõusaalile. Väga hea kogukene treening. Kuna tegu on ikkagi ronimisega, siis iga üks saab valida endale just õige koormuse. Kasutatakse oma keha raskust, ehk et väga endale liiga teha ei saa. Radade iseloom on erinev, seda saab valida. Kuna meil Eestis ei ole nagu kaljusega ja suurtele kaljudele igakord ei saa minna, siis on välja mõeldud, välja kasvanud niisugune asi nagu siseseina ronimine. Kõige. Tähti.